TikTok loi fori roiyé de, TikTok loi fori roiyé, Facebook loi fori roiyé de, Facebook loi fori roiyé. Duniyar social mediar bazaror mazé Ruáingar koumor fuainde gairot de fúrai giyói de giyói Ruáingattú. Ebbere social mediar bazaror mazé Ruáingar koumor fuainde Ruáingar maa dade feçot de hóraf gorí feler. Hotá no buzó ya? Ji, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Duniyar mazé báiyain ókkol, añárar endilla begairot koum duniyar mazé aró asé né soóna. Sára duniya yiánor kúlot mazé en ekkán zaga nái de, ehón cánti asé de, beggúa cánti. Zar zar ocánti loiyóre tar gán te asé ehón sómali no fari mosibot zargói. Hé thaimor mazé añárar Ruáinga de asé aijjó, ó tarár fisé fisé de asé holomot de buk lole tarár fisé fisé añárar decóre azad goríbolla buli hórat magat táki giyói. Hotá buzón niya? Te ar kessú kessú de asé maa baf ókkol uçá Arkanor zobinor mazé hái loi no farer de yián honó hoór. Niyác uggúa félat diba ar uggúa ar mottor loite muckil ói giyé goi, híinor fuijjáin ókkol de asé. Hailla bínna de asé, ya zin niki buçot mazé aiyóre hande, dalalor átor mazé hande, ziyól forede ziyólot hande, endilla dekó óra onora, héndilla héndilla hálotottu guzori ai. Ehón de te cántit fori giyé goi, te de asé TikTokot fori boi táikke, social mediar mazé fori boi táikke. Íte har fua, íte hontú aiccé, keéngorí aiccé, íte keéngorí óre dec ekkánottu arekkánot foóñiccé, yáto bidecót foóñiccé. Hóra moinnar fua íte, íte hóra moinnar fua íte, hórat hái háiyóre de asé, Malaysiat foóñiccé, Malaysiattu abbar hóra moinnar fua buli hoi, endilla de asé oinno oinno NGO ókkole, UN ókkole de asé, iín hodún hóra moinnar fuain ókkole, iínottu de asé kessú nái de endilla hodún maincór fuaine hoiyóre de asé, iínore rahámot gorí amotto de asé, UN or card di iínore amotto bidec ókkol, boro boro decót mazé loi zargói. Íte héçe zaiyóre de asé, uggúa ítar tomacá dekíle hílar kutkuti duniya walattú háñca foré de endilla. Baiththá mikká ekkán wakiya fúno báiyain. Allaye bóle zaré zendilla raké no ni, endilla bóle bicí Allaye becók zane hoódde. Zendilla raké bóle zaré zendilla goré, zendilla raké endilla bóle yián bóle cúkuriya gorá foré de kiyólla hoó ni. Yiánor ekkán wakiya de asé, Musa alaihissalamor wakiya loiyóre fúno onora. Nobi Musa, Musa alaihissalamor. Toi Nobi Musa alaihissalam bóle ek zagattú áñçiyóre zanní, héçe bóle de asé, hodún fuain bóle ekkán zagat mazé ki gorér? Gaa dúer. Zammare zammare gaa dúer deriya. Héçe de asé, gaa dúer dere dekédde, fuain beggún kettali gorí gorí gaa dúer, uggúa fua bóle hañder. Toi Musa alaihissalam hoódde edún fuain dettór mazé háñcer, uggúa fua kiyólla hañder buli hoói dettór mazé Musa alaihissalame íke dháke zai sar, saádde fua uwa mazul. Íte de asé obayic fua, íte de asé mazul, íte kessú gorí no farer, íte beggúne kélatte dekí tattú kélatte mone hoódde. Allar hañsé dua goijjé. Fua uwar dekí bettu ze Allar hañsé dua goijjé, nobi, íba uggúa nobi, Alla de asé duaré kobul goijjé. Ehón fua ítarare de asé mazulottú ki gorí diyé? Gom gorí diyé. Tóile Musa alaihissalam de asé fua uware dua gorí baade ettór mazé gom ói giyé goi, íte de baade asé, íte de asé fanir mazé lami kélar. Musa alaihissalam bóle zargói, zargói de hoddúr giyé bóle, saádde abar bóle guzorer, beggún bóle guzorer, ekzonor bóle háñcanir abas aiyér. Omá, Musa alaihissalam hoódde íba ki mamala, Allahu Akbar. Toi wafes bóle giyé, wafes bói zai saádde ki gorédde hoór né? Íte ekzone utará beggúnoré ki hábar de? Hálluk hábar de, faní hábar de, gola sibir de fanir mazé. Ú baingaiyé. Toi e duror mazé Musa alaihissalam Allar muúntu córmidar tóri giyé goi. Ó Allah, tui ziyán gorós yían bálailla gorós. Íte endilla óibo de yían tui becók zanos, étolla tui húdaye ítaré endilla raikkós de. Tóile Allaye bóle hoór, hoódde Musa, keén? Tóile Allar muúntu córmidar tóri giyé goi. Yá, yó bazi ókkol. Ruáingga koumoré Allah taala de asé endilla kiyólla raikké de hoór né? Ruáingga koumor hárkotor zoriya. Toi Ruáingga koumoré zodi se Allah oinno oinno decór koumor dóilla, oinno oinno zator dóilla zodi se Ruáingga koumoré Allah azadi dito no ni, Ruáingga koum íne Allar loiyóre mockari goittó de hono hoór. Allar doktor ma dát dibolla kucíc goittó Ruáingga koum ín eddur kabile kubule, eddur nazayez. Cór bútor. Ruáingga koumor bútor bec bák. Hotá buijjó niya? Étolla Allah becók zane, étolla Ruáingga koumoré zikká giyé sukór faní mazé Allah dhufai raikké de. Noóile só, duniyar maincé ki gorér, Ruáingga koume ki gorér? Ehón Ruáingga koumottú ki gorá foittó? Aijjó TikTokor mazé hodún fori roiyé de, hodún eilla maincór fuain ziyán ókkol hínor bammar hálot decór mazé onorá zodi zainto zodde óile. ítar bafe ki gorér, ítar baf hoçé táke, ítar baf hon hálotor mazé guzara gorér, ítar ma baf, ín tuñí soó. Ehón beggún lof faiba. Endilla endilla hodún maincór fuain dase, ar hodún TikTok or mazé dase. Ehón íte dase, Arkanor zobinor mazé 1000 tiya zobin loiyóre, Borma tiya 1000 tiya zobin loiyóre bazarot zai no fare. Íte dase ehón dholar dekír. Mogor hórat, uggúa hórat moinnar fua buli hoói dase, duniyawala ókkole, kuffar ókkole, ítare kiyólla loigiyé dé. Yían íte hoói no fare. Kiyólla hé decor mazé loi zaibar agottú, hé decor kaida kanunore manibó buli hoói agottú ítare giya ókkol goré. Ítar loi dase wada sada ókkol goré, habor sottor ókkol goré. Hé decor kaida kanun manibó de yían. Hé decor mazé kaida kanunor mazé asé de nizor biçire mani no fare, fuaindore mani no fare, fuaindore bekanuni hotá hoói no fare. Tarár koum de hínor mazé ekkán doro biçiyain marat, baade fuaindore sibar mazé ekkán doro wa. Añárar koum oinno gín zendilla óuk. Tóile hé decor mazé gile automatically de tuáñr kanunor mazé goli giyé goi. Ítar fuain ki óibo, ehón duniyat mazé technology duniya ói giyé goi. Fuain de asé bafottú mac gorí zaibo ekkán gorí, hom mac ene 2 kilometer. Tóile ehón fuattú de asé bafottú cíkka ta gorá forer. Bafe de asé fuattú cíkibo de. Endilla hálotor mazé fuare mana gorí farer né? No farer. Automatically gola goi foribó. Ítar mone hoódde endilla azadi solibo. Automatically baf mattú mana foribó, no manar dóile bafottú gola goi foribó. Biçir mone hoódde endilla azadi loi solibo, no manar dóile biçittú gola goi foribó. Hotá no buzó yá? Ge beçattú gola goi foribó. Te étolla, ín de asé tuáñrare aiyaci goríbolla de, kúci goríbolla loigiyé de no. Toré no faille, tor fuain, tor fuain no faille, tor nati futiyain. Allar din yíanottú dure goríbolla toré loigiyé de. Ó Ruáingga, tui hoói faros né ín? Ingiras ókkole duniyar mazé ziín niki kuffar ókkol asé, kolma sára koum asé, iíne kolmawala ókkolore kengóri hálak goríbo de, kengóri iínottú zate kolmar loi dure goríbo de yían goijjé de, tará 30 bosór agottú dóri plan loiyóre goré de, endilla hodún koum, endilla hodún insán. Iín aijja zobanar no, ó zobana óite loiyóre. Gairot no gorós. Bidecór mazé foóñiccós, Amerikat foóñiccós, Australiyat foóñiccós, endilla endilla oinno oinno zagar mazé foóñiccós, hé? Gairot no gorós, tor baf maye ki gorér uçé decór mazé yían fúni sa. Hé? TikTok maródde Malaysiar mazé, tor baf maye uçé ki gorér yían fúni sa. Tui hondilla gorí aiccós de hailla binna, ó begairotta. Fora félai né. Hé? Gairot gossó na? Gairot gor, oinno oinno koume zendilla niki tui ar zonor decór mazé aiyóre endilla goror, endilla tor decór mazé tui zaiyóre honikka háñci no fariban, honikka tor ikka teci no fariban, ikka zaiyóre, ikka zaiyóre zate tor decór azad, tor decór tui azad gorí bade ikka zaiyóre ki gorá foribó de yían goríbolla kucíc gossó na. Ikka rasta no faile rasta tuwa asé na, rasta fote fote asé, tuwai Allah. Nizor decóre azad goríbolla rasta yían tuwaibolla fote fote rasta asé, fote fote rasta di raikké, tuáñra tuwar dóile lof faiba. Tó zattú nolar íte de asé, TikTokor rasta bóut dóri boi táikke, íte de asé rasta yían be fori táikke, íte yían be siner duwa. Hotá no buzó? Te zattú lager, ze mar fuaindóttu Arkanor zobin laibo, nizor imanor ek tukuraré laibo, nizor zobin hódiyan laibo, naki hára dec, íte de asé yían tuwaró, íte yían mazé kucíc gorér. Zattú nolar, íte de asé aicet torigi, íte de asé aicet mazé táki goi, hañt ke ítar baf-mar hálot ki guzor de yían de íte hoi no fare. Toi aij foijjonto añárar hodún begaror lidar ókkole aij foijjonto, aijjó duniya endilla ói giyé de thaim mazé de, honikkar gin honikka fúniya nai, honikkar gin honikka maniya nai de, en thaimor mazé de añárar hodún begaror lidar ókkol habosor de holom loi duñrer. Ítarar baf ókkolor fúañt fise fise. Hotá no buzé ya? Allah hoódde, ó begaror lidar. Allah hoódde tui mola alem ókkolottu sóiyi alem ókkolottu dolil lo. Allah hoódde kolma sára koum íne. Duniyar mazé ze koumottú kolma nai, kolma sára koum íne bóle duniyar mazé honó hálotor mazé kolma olaré faida di no fare. Luksán baade. Honó hálotot. Eilla no dibo yó, ya duniyar ore sukor sukor saá yó. Tuiyó saá sukor ore, tor nozikor ore, tor muúntu muúntu saá. Tor muúntu muúntu saá, duniyar mazé, Folostinor mazé enguri zulum gorédde, gura gura masum bacca ókkol mari féledde. Hotá no buzór? E wacca mari féledde. Hé? Duniyar dase modot sudda goitte no de, héilla gorí mari féledde, dekón né? Ítare deterrence no banadde, ítare aiyé no gorédde. Endilla dase Saddam Husenore, Gadafire, ki hosúri loiyóre dase duniyar muúntu fáñci di maijjé de, ki musolman de. Endilla Indiyar mazé saá, Indiyar mazé hodún uá, hodún foóir ókkol gu hoiya, mut hoiya, hodún mut háde hodún foóir. Duniya endilla zamana, endilla orot ekka foóñiccói, Ruáingga edde hoddúr ore ore foóñsor goi. E Indiya ekkán endilla furana dec óiba de, Indiyar mazé hodún uá dec soladde bóle, guor hoiya, mut hoiya ókkol. Íine ki goré só Indiyat? Íine musolmanore ki goré só? Íine goré de yián sóiyi, musolmane no goré de yián, goré de yián beggún no sóiyi. Hotá no buzór? Ikka tikka ekka saá asé na. Holomor de bui holom ibá eddíkka eri baade, akkolola fua toré bicí akkolola maincór fua, maincé biyaiyé. Tui hoór no né, aññí folana cáfor fua, aññí folana cáfor nati. Tóile akkolola endilla, akkolola maincór fua óile ekkána gorí duniyar ikká sai baade holla baré 2 minit, sirif 2 minit, Allar waste emmikká holla ba lama di, báfi óre sa, beggún lof fabi. Tui hoçé, tottú gorón sa, ki gorón sa? Hotá buijjós né? Ziínottú dec azad lager, híin azad goríbolla gamor fúça félar. Tottú de azad nola, tui de dec fa félaiyós. Tui ze decór mazé giyós de, decór nagorik boni baade, Rohingyar dhek mari mari, ere holom loi de búle duron baade, tottú honó goti asé né? Faille Allar waste musolman hísabe óile, hé? Allah de Allar Rosule, Allah ki hoiyé, Allar Rosule ki goijjé, yíanor mazé ekkána lamiyóre modot goríbolla kucíc gossé na, mootor agottú óile. Mootor honó thíkana nai. Duniyar mazé ekkán jiníc hákiki óiye de yían óilde mootor honó thíkana nai de yían. Binná asós házinna nai, tor endilla leidar duniyattú bicí guzari giyói de asé. Kiyólla bazi, tor fuain ine, tui zendilla goijjós, sendilla tor fuain de goríbo, tor fuain dor hálot de asé. Ki óibo hoór nai, ar Rohingyar zendilla hálot, óra endilla óibo, tui ziyát asós ziyát. Bicí mehénnot gorí, duk gorí faillódde fuain, biyaiyódde fuain, híine óile ekká cánti faban, hoboror mazé óile cánti faros fan. Ar ze Allah e duniyar mazé banai de feçáiye toré, e Allah, e Allar muúntu óile zai ekká córmidar no foros fan, zulumottú basi faros fan, ikká kucíc gor, yó óile, boijje félai de félaiyós. Mootor agottú ekká fa sa asé na. Acá gorí buzí faijjó báiyain, lamba gorí ki hoiyúm, bicí lamba ói giyói. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.